¿Sabías que hay un avión al que le llaman el tanque volador? El Sukhoi 25, o mejor conocido como Frogfoot. Es un avión de ataque a tierra desarrollado por la Unión Soviética en los años 70. Y te preguntarás, ¿por qué le dicen el tanque volador? Véanlo ustedes mismos. El Sukhoi recibe un impacto de misil y aún así sigue con su misión y lanza sus cohetes a los objetivos. Aún con este daño, estos tanques voladores son capaces de volver a su base sin problemas. Suscríbanse para más contenido.